bang·gipa political party-rang election-o biko chu·sokatna nanggen ingipa donga. Uni gimin, ia political party-rang an·tangtangni ku·chakako election-o ku·chake vote man·na aganani ja·mano, manderangni vote-ko man·ani ja·mano, bilsi 5 togiani ja·mano, i·bapile apsan kattako agantai. Bebe ra·gen uamangko. Education priority-na. Ku·chakjama injama bisong mija election-o. Education will be our priority injama. Ia education will be our priority ingiparangni government-ha da·o teacher-rangko man sonman gri dakemina handle ka·enga. Ia education will be priority ingiparangsa ia College of Architecture, Engineering College, University ingiparangko chipkete donenga matchotgija. Ia education will be priority ingiparangsa da·alo primary school-ni teacher-rangko pension man·ani ja·mano, retirement ong·ani ja·mano appoint ka·gija chipe donenga. Ia priority of education. Ripengrang, ritchani ritcha school da·o chipkete dongenga primary school. South Garo Hills-o, East Garo Hills-o, West Khasi Hills-o, South West Garo Hills-o, an·ching South West Garo Hills-oba, an·ching West Garo Hills-oba. Sani dedrangni school chiako bonchong dikataha. Sani dedrangni service man·gniko cha·sotaming apsan iade. Uni gimin ripengrang da·alo ia an·chingni kam sorkariko rikani, mai dakgipa sorkariko rikgen. Uni giminsa manderang uikani ku·chakenga. Manifesto in true spirit of democracy. A·songko dingtangmancha gamjin gnang·atna kam ka·gen. Number 1. Da·alo an·chingni ia bilsi 5, bisongna bil on·ani ja·mano, jatni nangnikako dakani kam ka·ani ja·mano, dedrangko cha·bokjok, kangalrangko nijajok, teacher-rangko duk ong·ataha, mikchi ong·ataha. Aro mai, a·dok chigako jawana on·atjok. Jawa gipinna on·jana ine skangonin border issue-ko sign ka·chipja. Assam aro Meghalaya baksa, ia Assam aro Meghalaya border-ni a·ako meligrike matchotatna namatna inemina agreement maina sign ka·na man·ja skango. Maina da·o dongenggipa government agana man·a bisong skang dakja inemina. Maina chinga skang dakja mane Assamara a·ako am·enga an·chingni a·ako. Ini gimin chinga on·ja. On·e chikode gulmal dongjajok. Nong nongni a·ako saoba a·kangode, iko on·e tariode gulmal dongjajokba mo. Ia formula-ma. Da·ode bisong agancha solve ka·jokde. Assamna on·e chikona solve ong·aigenode. Uni gimin da·alo ripengrang, an·chingni A·chik ma·gipa pagiparang mikchi ong·enga, dakgrikenga, saming dakgrikenga, na government ming dakgrikenga. A·dok chigako Assamchi on·atana. Iara an·chingni government-ma. Anga district council-na danga. Mikkim gnange jatna kam ka·ongka inemina center-chiko danga ra·bae on·jok. Skango angni government dongmitingo 2016-o ra·bae on·chenga. Crore 100 lakh 71 ra·bae on·chenga. Mai dakjok ia dangako. Manderang nikaha, sandiaha, RTI ka·aha, saniba bimungo crore 5-na, saniba bimungo crore 6-na, saniba bimungo crore 3-na kamde dongja. Ini gimin da·alo ia indita dangako manderangoni jakona watatnasa an·chingni kam ka·gen, politician-ni pocket-ona watatna ong·ja. 2000 koti taka, amla man gulala hate he ponchabo. Politician gulala pocket bai nohoi. Kunta bhalo? Ha? Nijela pocket bai dhukanota na public la hate dewata? Kunta bhalo? Ha? Iasa, iasa. Bujijo? Uni gimin ripengrang, ia jatna ka·sagiparang, kangalrangko ra·donagiparang, hai an·ching ku·mongna. Hai an·ching ku·mongna. Kangalrangko ra·donagipa, chadamberangna cholko on·nagipa, jatna ka·sagipa, dedrangna mingsinggipa, minggamgipa, dongtogipa songko tariangnagiparang, jatna kakket ong·e kam ka·nagiparang. Meghalayao license on·na ain tarijok. Mondoliko dilgiparang re·angemina aganaha iko dakna man·jawa ine. Daknabe, dakjawa, na·song on·jaoni aganata dakaha. Indiba jensalo assembly-o sing·aha, sandiaha, inode license on·manahajokna. License on·jok. Mai dakgipanana casino. Ia casino ingipara mai dakgipa ia? Jua kal·dam. Me·chik nagande chrokdam. Ia indakgipako Meghalaya songna am·enga. Chani demechiko i·cha chrokna watepno ia. এই যে কেচিনো কোৱাটা, ৰু ৰু আছে না? জুৱা ৰু, মদা ৰু আৰু একটা ৰু। এই তিনিটা ৰু যখন হয়, ধ্বংস হয়। Uni gimin, ia a·songko da·alo jua kal·dam biap dakna am·enga. On·genma? On·genma na·song? Uni gimin ripengrang da·alo on·jawa inode da·on ian somoi. Man·jawa na·song angni a·songko jua ru moda runi biap dakna am·gipako. Iade dingtangmancha namgijako Saitanni kamko ka·chakgipa biapha ia casino-de. Sodom aro Gomorrako tui agana man·gipasa ode. Uni gimin ramram ong·ja iko. Ma·kun aganomangni uijaraba donga, ini gimin ia casino ingipani gimin uirimbo. Jeon casino ingipa donga, hai uasan nangni Las Vegas. America-o donga, Las Vegas. Iko mai mingana? Sin City ine inana. Papni songjinma ine inana. Indakode ambin Meghalayako mai ingen? Sin State minggnok ai. Ian dakgipa a·dokko rikkanha an·chingni ma·gitcham pagitchamrang ia state-na dakgrikdilama? Inaha na·song pon·atongama? Inaha na·song vote-ko on·genma? Ia NPP donggiparang, BJP donggiparang? Ripengrang, jatna kakke donggipa, Isolna kengiparang bakbak ia NPP-ko galemina dingtang chanchirimbodo. Dingtang chanchibo. Ong·jaenga. Bebera tango pangchake an·tangni daitokoba uirimbo. A·song ong·sigen, dedrang mikchi ong·gen, sidrang mikchi ong·gen. Iako champengani somoi da·o. Uni gimin ku·mong rimbo. Uni gimin je tangkako on·oba, na·simang baksa an·ching a·songko rikna, na·simangni jakona tangka paisa sokatna nimna. Manderangni jako tangka paisa dongode, a·song man·e cha·ana. Uni giminsa, ia a·songko man·e cha·atna, manderangni jako tangka dongna nanggen. Manderangni jakona tangka dongatna, tangkako ra·bana cholko am·na nanggen. Tangka circulate ka·na nanggen. Kangalni jako tangka dongo mai dakgen? Koros ka·gen. Nok jam rikkugijagipa manderangni jako tangka dongo mai dakgen? Nok rikgen. Aro ini ja·mano nanga nangja nanganirang bang·ruruanggenba.